قاتل لأنك نصرنا، قاتل نداء الكفر في كل الحصون. نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wafatnya Utsman bin Affan radhiyallahu anhu merupakan salah satu peristiwa tragis dalam sejarah. Abdurrahman At-Tamimi dalam bukunya yang berjudul Utsman bin Affan Khalifah yang Terdolimi menjabarkan kronologi kematian beliau. Pada akhir hari pengepungan, yaitu hari terbunuhnya Utsman, beliau tidur, kemudian pagi harinya mengatakan, "Biarkanlah mereka itu membunuhku." Lalu beliau juga berkata, "Aku melihat Nabi Muhammad SAW dalam mimpiku bersama dengan Abu Bakar dan Umar." Nabi SAW bersabda, "Wahai Utsman, berbukalah bersama kami." Pada pagi harinya beliau pun berpuasa, dan pada hari itu juga beliau terbunuh. Pengepungan berlanjut hingga pada hari Jumat yang bertepatan dengan 12 Dzulhijjah 35 Hijriah. Pada waktu itu, Utsman sedang duduk di rumahnya bersama para sahabat yang berjumlah banyak sekali. Mereka yang ingin membela dan melindungi beliau dari kebengisan para pendemo tersebut. Utsman pun telah memerintahkan mereka untuk keluar dari rumah dan melarang mereka untuk membelanya. Namun mereka tetap berkeinginan membela beliau seperti yang telah disebutkan. Terakhir kali, beliau dapat menjadikan mereka menerima perintah beliau, hingga mereka semua keluar dari rumah dan membiarkan beliau sendirian dengan para pendemo itu. Tidak ada yang tersisa di rumah melainkan Utsman dan keluarganya saja. Tidak ada lagi seorang pun yang menjaga Utsman bin Affan. Lalu beliau membuka pintu rumahnya. Hadis riwayat Ibnu Sa'ad. Pada saat itu, beliau sedang berpuasa. Lalu tiba-tiba masuk seseorang yang tidak disebutkan namanya. Ketika dia melihat beliau, ia berkata, "Antara aku dan engkau adalah kitabullah." Kemudian dia keluar dan meninggalkan Utsman. Tidak berselang lama, masuk seseorang dari Bani Sadus yang dijuluki sebagai Al-Maut Al-Aswad atau kematian hitam. Lalu dia mencekik beliau dan cekiannya seperti tebasan pedang. Dia berkata, "Demi Allah, aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih lembut dari lehernya. Aku telah mencekiknya hingga aku melihat nafasnya seperti jin yang mengalir di tubuhnya." Hadis riwayat Khalifah dalam At-Tahrir. Kemudian dia menebaskan pedangnya kepada beliau, dan Utsman pun menangkisnya dengan tangan sehingga terputus. Lalu Utsman berkata, "Demi Allah, ini adalah tangan pertama kali yang menuliskan ayat-ayat Al-Quran. Yang demikian itu karena beliau termasuk para penulis wahyu atau Al-Quran, dan beliau termasuk orang pertama yang menulis mushaf dengan didikte langsung oleh Rasulullah SAW. Beliau terbunuh dan mushaf berada di depan beliau. Darah mengalir dari potongan tangan beliau hingga mengenai mushaf yang berada di depan beliau yang sedang beliau baca. Darah tersebut jatuh pada firman Allah yang artinya, "Maka Allah akan memelihara kamu dari mereka, dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui." Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 137.
Ketika pembunuh Utsman, orangnya hitam telah selesai, dia mengangkat tangan atau membentangkan tangannya di dalam rumah, seraya berkata, "Akulah pembunuh Naksal." Naksal adalah julukan yang diberikan para pemberontak kepada Utsman bin Affan, karena beliau mirip dengan orang dari Mesir yang bernama Naksal, dan dia panjang jenggotnya. Ruh beliau suci itu pun naik kepada Robnya dengan penuh keridhaan dan mengadukan kezaliman para pelakunya. Semoga keridhaan Allah bagi Utsman dan semoga Allah memasukkannya di dalam surga yang luas bersama Nabi SAW serta para sahabat-sahabat beliau. Dan beliau wafat pada Jumat pagi 12 Dzulhijjah. Semoga bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada beberapa alasan mengapa Utsman bin Affan tidak melakukan perlawanan kepada kaum pemberontak itu. Utsman bin Affan begitu menjaga kota kesucian, kota Nabi. Beliau tidak ingin pertumpahan darah terjadi di kota Nabi, yakni Madinah. Saat itu kaum pemberontak berjumlah hanya 600 orang saja, berhadapan dengan sahabat Nabi yang jumlahnya ratusan ribu yang terbiasa berperang dengan pasukan yang hebat, yakni kaum Persia dan Romawi, dan menang. Maka Utsman pun begitu menjaga. Dan saat di hari ke-39 saat pengepungan terjadi, beliau pada malam harinya beliau bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad dan berkata, "Wahai Utsman, kamu sore nanti akan berbuka bersama kami," yakni Nabi Muhammad, Abu Bakar As-Siddiq dan Umar bin Khattab. Maka tepat di hari yang ke-40 itulah, setelah pengepungan terjadi, maka wafatlah, gugurlah dengan syahid Utsman bin Affan. Darahnya memerciki mushaf yang ia baca. Begitu kejamnya fitnah Utsman bin Affan wafat ketika beliau membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Ada yang menjambak rambutnya, ada yang memukulinya sampai darah yang banyak keluar memenceraki mushaf yang ia baca. Demikian, semoga memberi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.